Nata sa Kalapi, Bohol. Oh, mao na ilahang. Nindot kayo ilahang. Wow. Nadi ka diha di ay. Oh, nindot kayo ilahang kuan simbahan. Sirado pa lang. Masud ta dito pero sirado ilahang. Sirado ilahang pultahan. Walay kasudlan pero ilahang. Oh, nindot kayo. Nindot kayo ilahang plaza. Nag-vlog ko eh. Vlogger ba ko? Oh. Oh, nindot kayo sa tanan. Oh, sus murag gyud nasa Europe. Unsa tong nasa Europe nga nasunog? Inana jud na di-screen ilahang pultahan. Oh, para way lamok. Oh, na di-screen. Oh. Ay, nindot sila lang. Wow, ka nice.